Kita akan lanjutkan dengan peserta dengan nomor undi 7. Peserta dengan nomor undi 7 dari Sekaa Barong, Komunitas Seni Taksu Dharma Lingga. Yang akan membawakan cerita dengan judul Manahing Idep. Diceritakan di sebuah desa bernama Buda Kecapi, terdapat seorang warga yang bernama I Kaduk, yang sangat kaya dan memiliki banyak harta. Ia menjadi sombong dan kikir karena merasa tak ada satupun yang mampu melebihi kekayaannya. Di suatu ketika, I Kaduk dan istrinya hendak melakukan yadnya, yaitu upacara pelaspasan rumah yang baru saja ia selesaikan. I Kaduk merasa keberatan dengan biaya yang harus dikeluarkan untuk mempersiapkan upacara yang dilakukan. Karena kesombongan dan kekikirannya, ia pun mengabaikan semua saran yang diberikan oleh sang pendeta. I Kaduk hanya mempersiapkan upacara seadanya dan tidak mengikuti saran yang diberikan oleh sang pendeta. Suatu malam, setelah I Kaduk dan istrinya selesai melakukan upacara pelaspasan, datanglah makhluk yang menyeramkan, yang menghancurkan pekarangan tempat tinggal I Kaduk. Ia pun segera menyadari bahwa yang menghancurkan pekarangannya adalah sosok Buta Kala yang sebelumnya menghuni tempat di mana I Kaduk membangun rumah barunya. Kemudian I Kaduk pun diserang hingga tewas oleh Buta Kala tersebut. Sang istri panik karena melihat suaminya terbunuh di tangan Kalantaka. Akhirnya, sang istri meminta pertolongan kepada sang pendeta. Kemudian, pendeta menyuruh untuk menyiapkan prasarana pecaruan dan langsung melakukan yadnya. Inilah dia peserta dengan nomor undi 7. Loh, napi, Beli? Nolih jani Désa Buda Kecapi. Gelah né jani dadi nak sugih, Luh. Uwé, Beli. Jak kumaha Beli ngortaang kasugihan kan, Beli? Né sing tolih, Beli. Baang suba teboné, Beli. Luh, kadén pis Beli gén Iluh anggon membangun umah. Kang waktu anggon makan jani gén, Luh. Ih, saja, Beli ya. Umah baru raga kan suba makén pragat, Beli ya. Nah, lamun kéto jani, Beli, lan raga iraga jak dadua bareng-bareng ngulemin pemangku, Beli. Lan, Luh. Mana, Luh? Lan, Beli. Swastiastu Jero Mangku. Ring rahina Buda Manis niki, titiang sareng kurenan titiang pacang melaspas umah. Sapunapi galah sané becik nika Jero Mangku? Yéning bapa neli di padéwasan, becik nyen to, Luh? Inggih, Jero. Sakéwala. Sakéwala. Bapa tusing bani yén mupa jadma yéning cening tusing masegah lan macaru sakadi wigawig. Mapan ada pawisik Ida Betara Dalem nyen to, Luh? Arah. Pokok sing ada kéto, pokok pragatang jani gén cang, ah. Dadi sing kéto, Beli. Nggih, bapa nunas ampura, Ning. Jani bapa ngiring sakadi manah cening ané jani. Alah, kok. Inggih, Jero. Inggih, durusang Jero Mangku. Ané jani pujawali malu, Luh. Inggih, Jero. Nah, ané jani mapan yadnyan cening sampun puput jani makejang. Bapa kal pamit, Luh, kadi rasa suba sanja galahné. Inggih, Jero, suksma ping banget nika, Jero. Nah, lamun suba kéto jani, Beli, lan raga bubuk di umah baru jani, Beli. Wah, tiang masih sabar nih, Beli. Beli masih sabar belum, minyak petang banget itu, Luh. Ya, Beli. Wah, Beli, cingak aja, Beli. Apa to, Beli? Yang takut, Beli. Éh, cai kelah teka. Adi wané cai ngusang asih pakraman kainé. Lah, kéné kacentokan kawisésan kainé. Duh, betul koma, duh. Nggih, Beli. Aduh, ada jadi harus silih jero mangku né. Swastiastu jero mangku. Kénten jero. Ja iwang, titiang tusing nyalanang yadnya sané sepatutné nika jero. Kanti somah titiang amah kén kalantaka jero. Nah, né jani cening, ditu jani cening onyang jumah. Bapa kal jani ngidih panuntun tekén Ida Betara Dalem no. Inggih jero. Luh, mai Luh pesu malu, Luh. Titiang, Jero. Punapi, Jero? Ané jani jemah jani banten, Luh. Jani raga kal nunas pangampura, lan alihang barang bangkang ngusir I Kalantaka, Luh. Inggih, mangkin tiang nemak banten dumun. Bagi, bagi, bagi. Bang, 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 bang. Ané jani raga kal ngasti bakti, Luh. Inggih. Oh, napi niki? Napi niki, Jero? Om. Om Santi, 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 Om.